Amagosa ezempilo eMpuma Koloni asaqhubela phambili nokuqhankqalaza ngelifuna urhulumente weliphondo awanike izixhobo zokuzikhusela kwintsholongwane yeCorona. Kweziveki zimbalwa zidlulileyo uninzi lwamagosa ezempilo kwizibhedlele kunye nee-Kliniki ezahlukeneyo kweliphondo ebephume ngobuninzi evakalisa ukungaxoli kwaphela ngokungabikho kwezixhobo ezaneleyo zokuzikhusela. Abasebenzi ababini bafunyaniswe benale ntsholongwane kwiziko lezempilo kuGatyane. Oogxa babo bathi banyanzeliswe ukuba basebenze nangona ubomi babo busemngciphekweni. Bazokwenza njani ke ngoku? Sifuna ukwarantini, sifuna utesta, siphinde sitestwe ogqiba sikwarantini because sinewari ye-community lesizoyiconsulta. Ivumi i-department ukuba yiyo esenze uba sesuleleke nangenxa yokuba ingasinikanga impahla zokunxiba i-PPE emsebenzini. Ijongwa loo nto ngokungathi sithi abantu abangazikhathalelanga. Abasebenzi kwiziko lezempilo edutywa nabo bajamelene nale mingeni. Apha sinomsebenzi oteste positive, ii-results zakhe ziphume izolo. Ngoku into esiyifumanisileyo ke ngoku lo msebenzi usagcinwe apha ezixhobo. Isebe lezempilo ephondweni lithi liyisingathe kakuhle le meko. PPE yona ikhona kuwo wonke amaziko karhulumente. I-personal protection equipment nayo iyafana loo nto, inikwa ngokwe-risk assessment. Sifumanisa into yokubana abo basemagunyeni banika uxinzelelo kwababongikazi ukubana bangabaniki ithuba lokubana bayohlala kwezi ndawo bekuthiwa babayokwarantayina kuzo. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndikuGatyane.